Podobno ludzkość zajęła się ceramiką dopiero, kiedy porzuciła wędrowanie i koczowniczy tryb życia. Pewnie dlatego przywykło się uważać, że praca z ceramiką wiąże się z przywiązaniem do konkretnego miejsca. Tymczasem świat pełen jest pracowni ceramicznych. Zdarza się, że ponad połowę roku spędzam pracując w miejscach, które przede wszystkim łączy to, że nie są moją pracownią. Te wyjazdy są mi bardzo potrzebne, bo wytrącają mnie z takich utartych torów, którymi lubi podążać umysł rozleniwiony codziennymi przyzwyczajeniami. Odlewałam już w fabrykach porcelany, gdzie masa lejna płynie z kranu 24 godziny na dobę. Odlewałam w nieczynnych halach fabrycznych i w pawilonie ogrodowym postawionym w lesie. Odlewałam w Europie, w Chinach, w Stanach. Odlewałam w wulkanicznym piasku na plaży w Indonezji. I to zwykle tam, na tych wyjazdowych poligonach, rozpoczynają się nowe projekty, które potem rozwijam po powrocie do mojej pracowni. Kolor żółty wrócił ze mną z rezydencji w Chinach, różowy z rezydencji w Hiszpanii, a z Bornholmu, gdzie większość czasu spędzałam na wydmach, przywiozłam fascynację piaskiem. Oglądany pod mikroskopem, piasek wydaje się chaotycznym nagromadzeniem przypadkowych kształtów i przypadkowych kolorów, ale już wydma czy plaża jest spójnym, jednolitym zbiorem i do głowy by nam nie przyszło, że poszczególne ziarnka piasku, z których jest zbudowana, tak bardzo mogą się między sobą różnić. Właściwie od zawsze staram się oduczać takiego powierzchownego wartościowania i zakładania z góry, co jest cenne, a co bezwartościowe, a co jest błędem, a co sukcesem. Fascynuje mnie za to obserwowanie, jak przez zmianę kontekstów można zmienić sposób postrzegania elementów, które je tworzą. Zawsze wzbudzają w nas niepokój i podejrzliwość takie elementy, które nie wpasowują się w swoje miejsce w określonym przez nas porządku. Cukierek w papierku, podany na tacy albo w torebce jest ok. Ale ten sam cukierek i ten sam papierek, pozostawione na siedzeniu w autobusie, będą wzbudzać irytację. Śmieć staje się śmieciem, ponieważ traci swój układ odniesienia i nie należy do żadnego porządku. Będzie postrzegany jako śmieć tak długo, jak długo nie wiemy, do czego mógłby zostać wykorzystany. Kiedy uda się go znowu wpasować w jakąś uporządkowaną strukturę już jako fragment większej całości, dopiero wtedy przestanie być odbierany jako zagrożenie. Fascynuje mnie kurz. To jest taka struktura, która powstaje niemal z niczego, a po połączeniu jest właściwie nie do rozerwania, bo nie da się rozdzielić raz zbitego kurzu na nowo na niewidzialny pył. Ta fascynacja rozpoczęła się jeszcze podczas pracy nad projektem Bastards and Orphans. Warstwy kurzu i pyłu, które latami kumulowały się we wnętrzach nieużywanych form gipsowych, przenikały do odlewów i w wypale zeszkliwiały się razem, łącząc te wieloletnie kurzowe warstwy w jedną warstwę szkliwa. Kurz jest bardzo zbliżony składem do szkliwa ceramicznego. Zawarte w nim substancje organiczne, chociaż wydają się wypalać,
pozostawiają po sobie popiół, który działa jak topnik. Dodatek krzemionki, czyli piasku, stabilizuje cały układ, a jeszcze inne związki nadają mu barwę. To jest taka kompozycja, w której wszystko, nawet to, co pozornie wydaje się nieistotne, ma swoje miejsce, swoje znaczenie i ma swoją rolę do odegrania. I nawet niewielka zmiana proporcji w takim układzie może zmienić całą jego równowagę. Nasz własny, osobisty kurz to jest mieszanka naszych przyzwyczajeń i charakteru miejsca, w którym mieszkamy. To jest taki portret naszego stylu życia, który gdzieś tam potem w przestworzach dołącza do całej galerii portretów innych użytkowników świata. Te czarki to są takie pocztówki z domów i mieszkań moich bliskich, z domu mojego ojca i jego żony, mojej mamy i jej męża, mojej siostry, mojego przyjaciela i z mojego własnego. To są takie małe opowiadania o śladach, jakie zostawiają, podsumowania tego, jak żyją, jakie mają zwyczaje, co robią, a nawet tego, czy wycierają buty, czy nie. Bastards and Orphans to jest taki projekt, który wprowadził się do mojego życia trochę niespodziewanie i nieplanowanie kilka lat temu i został w nim ponad rok. Polegał na odlewaniu z form gipsowych porzuconych w nieczynnych fabrykach porcelany. Chciałam na moment przywrócić zamkniętym fabrykom ich dawną funkcję i sprawić, żeby chociaż na jeden dzień nie były tylko halami, które czekają na wyburzenie. Bastards and Orphans to taki projekt, który bardzo mnie zmienił i właściwie poddał w wątpliwość sensowność tworzenia ceramiki w ogóle. Ale historia zna takie przypadki. Podobno Rimbaud pewnego dnia przestał pisać i zniknął. Część z form, z których odlewałam w fabrykach, wróciła ze mną do pracowni i chociaż nie używam ich teraz, to jakoś lepiej czuję się z myślą, że nie wszystkie dostały się na pożarcie buldożerom. Ostatnio najbardziej zajmuje mnie obserwowanie, jak na układy, które są już ustabilizowane i wydają się być w równowadze, może wpłynąć wprowadzenie nowych elementów, jak to może wzmocnić albo osłabić taki układ i jak się przenoszą akcenty, czy jak się rozkładają w takim nowym porządku. Ten cykl nazywa się triangulacje i jak cała genealogia opowiada o relacjach. Genealogia to jest opowieść o relacjach i o związkach międzyludzkich przetłumaczona na język materiałów. Opowiada o dopasowywaniu, o uwieraniu i o trudnej sztuce zachowania równowagi. To jest projekt o łączeniu różnych DNA, estetycznych, materiałowych, technologicznych czy kulturowych. Taka przeniesiona na przedmioty historia o połączeniach pomiędzy podobnym i niepodobnym, pasującym i niepasującym, czy niskim i tym, co powszechnie uważane jest za szlachetne. Wyobrażam sobie, że tak właśnie działają te kody, które nas tworzą. Składamy się ze skrawków informacji, z genów i z przyzwyczajeń, ułożonych na nowo w nowych porządkach. W bardzo podobny sposób przebiega proces twórczy. Nowe twory, które powstają, są kolażem tego, co znamy, tego, co już widzieliśmy, czy czego doświadczyliśmy, ale każdy z nas układa je po swojemu. To tak jak z literami alfabetu, chociaż wszyscy używamy tego samego zestawu, to ilość kombinacji, wierszy czy powieści, które powstaną, będzie nieskończona. W projekcie Genealogia pojawia się kilka rodzajów porcelany, glina garncarska w roli angoby oraz farba drogowa i beton, których używam jako spoiwa. To jest również projekt o nieśmiertelności śladów, o przenoszeniu ich i włączaniu w nowe kombinacje, bo te ślady, pomimo naszej śmiertelności, są nieśmiertelne. Niedawno odkryłam, że zarówno mój pradziad Józef Probst,
jak i jego syn byli sztukatorami. W pewnym sensie wszyscy jesteśmy rodzajem takich hybryd złożonych z pożyczonych i wymierzanych pomiędzy sobą fragmentów informacji. I te fragmenty pojawiają się tu i ówdzie. To mogą być uszy pradziadka, podbródek babci, oczy ciotki czy pradziadkowa praca z gipsem. Ceramiką zaczęłam na poważnie zajmować się w Danii ponad 20 lat temu. I całe moje abecadło ceramiczne i cały mój elementarz ceramiczny był duński. Pewnie dlatego wszystkie zdania, w które teraz składam te ceramiczne litery, tworzą formy naczyniowe. Mój ulubiony materiał to porcelana, bo jest niepokorna i tak jak ja lubi postawić na swoim. Lubię formę naczyniową, bo jest abstrakcyjna, a jednocześnie osobista. W taki nienarzucający się sposób zawiera w sobie całą historię swoją i historię swojego wielowiekowego związku z człowiekiem. To jest nóż, który jest ze mną od początku. Oryginalnie to był nóż szewski, ale używam go do odlewania, używam go od 20 lat. Nie wyobrażam sobie bez niego pracy, jeżeli nie mogę go znaleźć, to po prostu nie zaczynam w ogóle odlewać. On właściwie zrósł się z moją ręką. Mogę nim obcinać formę, mogę wyciągać szywki, mogę używać do podważania, z czegokolwiek potrzebuję. Odlewam z form gipsowych, które wcześniej modyfikuję. Używam piły, dłut i młotka. I chociaż to może wyglądać na destrukcję, to tak naprawdę robię to poszukując natury materiałów, z którymi pracuję i które wybrałam. To jest tak, że odlewanie przede wszystkim składa się z czekania, bo kiedy formy gipsowe są już zalane masą lejną, to nic się nie da przyspieszyć, niczego się nie da spowolnić. Jedyne co można, to poddać się rytmowi tego procesu. Na szczęście czekanie w dużej mierze składa się z myślenia, więc czasem, kiedy zastanawiam się nad tym, jak właściwie rozkładają się te proporcje, wydaje mi się, że w takim samym stopniu zajmuję się myśleniem i moja praca w takim samym stopniu polega na myśleniu, jak na pracy manualnej. Gips i porcelana nie są gładkie. One zostały wygładzone ręką człowieka, żeby dać nam poczucie panowania nad żywiołami. Gips jest szorstki, a porcelanowa krawędź potrafi być tak ostra jak szkło. Dla mnie dużo ważniejsza od prób podporządkowania sobie żywiołów jest współpraca z nimi. A to jest taka współpraca, która możliwa jest tylko dzięki dogłębnemu ich poznaniu. Zaczęło się od szukania tego, co właściwe dla materiału, z którym pracuję. I ta możliwość wpisania się w łańcuch pokoleń, które robiły to przed nami, w takim odlewaniu według zasad, powtarzania ich gestów, ich ruchów, jest bardzo piękna, ale takie odlewanie ogranicza porcelanę. Wtłacza ją w schematy, bo wyrasta z przekonania, że lepiej od niej samej wiemy, jaka powinna być. Ja nigdy nie chciałam traktować porcelany jako bestii do okiełznania i zawsze wolałam z nią współpracować na równych prawach. Zaczęło się od pokazywania i wyolbrzymiania szwów, które pozostają w miejscach łączenia form. To jest coś takiego, z czym technologowie walczą właściwie od zawsze, a one i tak powracają. Przypadek oswojony, czyli taki, który umiemy powtórzyć, nie jest już błędem, on się staje techniką. A coś, co nie pozwoliło się pokonać pokoleniom technologów, musi być emanacją tej niezniszczalnej prawdy o porcelanie, prawda? Przez jakiś czas odlewałam tak jak należy, ale takie odlewanie polega na multiplikowaniu, a mnie zawsze bardziej niż szukanie podobieństw interesowało szukanie różnic w podobieństwach. Może dlatego, że sama mam siostrę bliźniaczkę? Fascynują mnie przypadki i błędy pojawiające się w procesie. Napędzają mnie wyzwania. Lubię sobie wymyślać w pracy problemy, takie formalne rebusy, które potem mogę rozwiązywać. Napędza mnie też ciekawość, na przykład to, jak będzie wyglądało wnętrze potrzaskanego na kawałki bloku gipsu po odlaniu, albo to, jak daleko można przesunąć granicę samego odlewania.
Nie zastanawiam się, co może pójść źle. Zwykle po prostu mierzę się z kolejnym wymyślonym przez siebie wyzwaniem i obserwuję, w którą stronę zmierza projekt.